Donk, si mo konpran ou bien, Steven Obeegadoo, li paret ki sa rekour a aksion legal ki Lepse pe antreprann la, li zistifie. Les mo dir enn ti kout seki mo pozision ete. Premie zafer, mo panse ki sa problem labsanteism la, li enn fos problem. Kan zanfan pa al lekol, se enn sinptom. Li demontre ki boukou etidian konsidere ki a sertin moman de lane, le pli inportan pou zot, pou zot reisi zot lexamen, se pa et prezan dan klas. E bann paran paret pe donn zot benediksion pou sa. Donk sa, li demontre enn problem boukou, boukou pli profon lor latraktivite de lekol. Eski kolez li atir zanfan? Eski zanfan trouve ki li relevant, ki li pertinan? E se lor la ki bann rekter, bann deputy rectors deza, kouma nou, finn invit le minister fer enn lanket an profonder, al ekout bann paran, al ekout bann zenn, al ekout bann profeser, bann rekter, e lerla, prodwir enn papie, vinn dir ki le problem ete. Me li enn fos problem, ou pe atak le sinptom. Dezieman, mo rapel ou ki ti ena enn langazman de sa gouvernman la kan li'nn eli pou retablir la gratwite de bann fre lexamen, e pa ti met okenn kondision atase a sa. Trwazieman, ki lien ena, eski ou kapav dir mwa ki lien ena ant pey lexamen avek insiste ki tou etidian prezan 90 %, mo pa trouv okenn lien. Me ou pa panse... E katrieman, se dan la manier de fer. Dan la manier de fer, mo inn explik ou, finn ena enn seri de kafouyaz administratif ki fer ki li vinn enn desizion inzis e li vinn, pou mwa, ilegal. Me ou pa panse se enn fason pou regle sa problem dabsanteis la? Ki li sanze? Le problem fondamantal de ledikasion dan Moris, dabor, lakse ekitab. Kan ou mazine ki kantite zanfan lor sime, ki kantite zanfan andikape ziska ler la, pena garanti ki Leta pey bann fre skolarizasion de bann zanfan andikape. Kan ou kalkil proze ZEP ki'nn fware, kan ou kalkil kantite zanfan ki tom deor lekol, le premie problem, se lekite dan lakse a ledikasion, ki nou kapav garanti enn ledikasion gratwi pou tou nou bann zanfan depi laz 5 an ziska laz 16 an omwin. Nou deziem problem, se ki seki montre dan lekol, li fer nou gagn travay pli divan. Li pertinan, li reponn a bann bezwin marse di travay, li devlop bann dimoun bien ekilibre, ere, ki kapav integre lasosiete. Nou trwaziem problem, se bann to desek. Tou pe koule. CPE, SC, HSC. Se bann vre problem ledikasion. Olie ki nou pe al galoup deryer labsanteism. Labsanteism, se vre, li enn problem, me se pa la priorite de priorite, mo krwar tou dimoun dakor lor la. Sof ki enn bann ansien rekter pe vinn dir ki, Jacques Malier, dan enn antretien a Défi Plus, ti pe vinn dir ki sa problem de 90 % la, avek sa kriter ki'nn mete la, bann zanfan inn vinn lekol pandan sa period la. E alor? E ena boukou plis de prezans. E alor? Eski ou le dir mwa ki la, a la fin de 2016, rezilta SC, HSC pou ameliore, parski finn obliz bann zanfan, e mo pa le mem servi sa term zanfan la. Mo pa konsider bann zenn ki pe al fer HSC ou mem SC, 16, 17, 18, 19, 20 an, kouma bann zanfan. An 2017, ki nou ankor pe servi larepresion, inpozision de bann desizion pou zer ledikasion, sorry. Mwa, mo krwar zordi, ledikasion li zere par louvertir despri, dialog, konsiltasion, kolaborasion, rekonet lavwa de bann profeser ek de bann rekter, donn enn rol nouvo a bann paran, pa zis pou vinn size lor ban reynion PTA, e ekout, donn vwa, donn lavwa a bann etidian zot mem. Nou, an 2017. Me si ou ti minis de ledikasion, kouma ou ti pou tackle sa problem de labstansion la? Premie dabor, mo ti pou dir ou sa pa ti pou priorite nimero 1. Mo priorite nimero 1, se garanti lakse a ledikasion a tou nou bann zanfan, ki li andikape, ki li mizer, ninport ki so kouler, so ras, so kalite, ninport dan ki kwin Larepiblik de Moris. Sa, sete la priorite de priorite. Atak linegalite sosial depi dan vant mama. Asire ki kan bann zanfan vinn lekol, zot omwin ena manze, zot kapav aprann. Sa, se la priorite. Deziem, se devlop enn program, enn reform ledikasion ki ofer enn ledikasion pertinan a tou nou bann zanfan de 5 a 16 an. Miltipliye bann oportinite apre laz 16 an. Reget lazestion skoler, rann lekol atraktif. Ou kone ki bann rekter ek bann deputy rectors pe propoze? Zot dir ou demann sak etablisman devlop enn proze pou rann so lekol atiran pou so bann zelev, pou rann li pertinan pou revizion, pou lexamen. Se sa ki nou bizin fer. Ou kone, ena de fason gouverne. Swa ou gouverne par lexplikasion, ou vinn konvink dimoun e ou sarye dimoun avek ou, swa ou inpoze e ou krwar dan larepresion. Me malerezman, sa minis la, konseye par mo pa kone ki dan Minister de Ledikasion, inn swazir pou pran bann desizion, zet li lor nou latet kouma bann bom, san explike, san konsilte, e apre reprime si ou pa konform ou a so desizion. Me ou pou dakor ar mwa ki labstansion, se enn form dindisiplinn. Nou pa kapav fer, les lekol vinn, on va dir, enn bazar, zanfan rantre kan li anvi. Kifer, nou bizin revinn a bann obzektif premie. Ki lobzektif de ledikasion? Ki lobzektif de la skolarizasion? Kot nou pe rod ale? Nou bizin get lesansiel. Aret atak bann sinptom. Ou konpran seki mo pe rod dir? Donk, wi, biensir ki ou bizin enn disiplinn. Me si dan ou lekol ou ena labsanteism pe ogmante, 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 ki sa ve dir? Zanfan move? Paran iresponsab pe toler zot, oubien ena enn vre problem? Dapre ou, ki sa vre problem la? Le vre problem, se ki zordi, lof edikatif, seki nou pe ofer dan nou bann lekol, kolez, lobzektif etan pou pas lexame SC, HSC, nou pa resi rann nou bann etablisman skoler atreyan, atiran, pertinan pou konvink bann zenn ek zot bann paran ki seki dan zot lintere pou zot pas lexame, se lekol. Nou bizin refer nou bann lekol e nou bann kolez vinn enn kiksoz kot bann zenn, bann zanfan ek bann zenn ere, bann profeser ere, bann responsab de bann kolez ere pou et prezan e pou travay ansam. Donk, bizin revwar le curriculum limem? Bizin reget le curriculum, bizin reget lapedagozi, bizin reget lorganizasion de la zourne skoler, bizin enn timetable fleksib pou bann etidian pli aze, bizin reget lazestion skoler, revinn avek sa konsep d'enn leadership ki bann prinsipal, bann rekter bizin ena dabor liberte, lotonomi, pou zot kapav fer seki zot konsider korek pou zot kolez, bizin donn enn nouvo rol a bann paran pou ki zot partisip dan enn proze skoler. Ena telman kiksoz, mo pa pe invant, reinvant larou. E sa, Dinali, se seki dan lezot pei pe fer. Malerezman, nou ferm nou lor noumem, nou pa gete kouma ledikasion, lekol pe evolie atraver lemond. Lemond pe sanze. Nou pa kapav res 50 an an aryer. Steven Obeegadoo, sa bann propozision ou pe fer la, me kan ti minis ledikasion, le problem dabsanteism dan lekol, li depi lontan. Ki bann propozision, ki bann proze ki ou'nn fer kan ti minis lor sa laspe la? Parski kanmem, Leela Devi Doolal, li pran bann mezir lor sa laspe la, e zordi, li pe, represion ou pa, sertin dimoun dir ki li pe marse. Labsanteism pa ti ena mem dimansion ki azordi, se vre, me se te pa mo priorite. Se te pa mo priorite. E si demin matin mo revinn minis ledikasion, mo premie priorite, se pa labsanteism. Li evidan pou mwa ki nou pe galoup deryer bann, mo pa pou dir bann fos problem, me bann problem ki pa prioriter. Zis pou fini lor sa size la, ena boukou de sertin paran pe dir ki sirkiler lor sa zistwar ki pa pou gagn sertifika la, a okenn moman pa'nn mansionn sa dan okenn sirkiler. Sa revinn ver ou, sa bann apreansion de bann paran la? Be, evidaman, se pou sa ki mo dir ki seki bann otorite, le gouvernman pe fer, li imoral, li ilegal e li indign, li fer onte ki enn minister de ledikasion fer sa. Mo dir ou zordi, tou dimoun get televizion, tou dimoun lor internet. Mazinn ou dan ninport ki demokrasi dan lemond. Lamerik di Nor, Etazini, Kanada, Lerop, Lenn, Lafrik di Sid, Lostrali, ninport ki pei dan lemond kot bann lotorite kapav dir, nou napa pou larg diplom, ou'nn pase, me nou pa pou peye. Sof ki bann lotorite pe dir ou pe fer demagozi lor sa kestion la, e bann sindika pe dir osi ki bann sindikalis, LEPSI, ki pe rod al met enn inzonksion, pe fer demagozi lor sa kestion la. Alor, si mo konpran bien, tou dimoun pe fer demagozi, sof madam la minis. Mwa, mo mintenir ki kan enn etidian inn pran so lexame e ki'nn reisi, le drwa pou gagn so diplom, se enn drwa, zisteman. Li napa enn privilez ki ou aste, vande. Ledikasion napa enn komodite ki ou aste, vande. Nou dimann nou bann zenn etidie, pran lexame, pase, nou pa kapav alafin anpes zot gagn sertifika. Sela di, si madam la minis de ledikasion konsidere ki li inportan pou li met enn lord par rapor a problem labsanteism, ala seki mo dir li. Mo dir li, aret ou represion. Premie dabor, fer Liniversite Moris fer enn letid an profonder, konsilte tou bann partner, al ekout bann profeser, bann managers, zwenn bann paran, ekoute, Pran ou letan, konsilte, diskite avek ou bann koleg minis. Diskit avek lopozision si bizin. Met lopozision divan so responsabilite, ki li pa la pou fer demagozi, ena enn problem, vinn avek bann sigzestion konkre, nou pare pou amenn bann sigzestion. Lerla, debi de lane prosenn, ou met an plas enn nouvo politik ki, kot ou sarye lopinion piblik ar ou, ou fer le konsansis zame pa kapav fer, me ou gagn mazorite ki soutenir ou, ikonpri bann media, lapres ki bien konpran ki ou pe rod fer, e lerla ou al delavan avek preavi ki bizin. Me non pa brit-brit koumsa, la lezer, fer enn travay o pie leve, vinn inpoze apre represion. Se pa enn egzazerasion de ou par ki vinn dir ena represion? Ou pa al inpe tro lwin? Si ou pe dir, paran, ou rapel, mo pa kone si mo bizin fer ou listorik, ki manier sa problem la leve debi septam de lane dernier, lavey lexamen, vinn dir, larg enn koze deor, ki si napa peye, napa pou konpoze, fer enn stres lor bann paran, a kelke semenn debi lexamen, bann etidian bizin desann lor lari al proteste, lerla ranvwaye par enn semenn, lerla reranvwaye, on dire gouvernman rekile, finalman repous a 31 desam fas a enn leve de boukliye de lopinion piblik. La miz an ev de sa politik la, li demontre enn amaterism inkrwayab, ki napa dign de ledikasion. E zordi, pou mwa, si kan ou dir dimoun, si ou pa peye, ou pa gagn sertifika, be si sa, se pa larepresion ki ete. Steven Obeegadoo, nou pou koz mintnan lapolemik antouran bann sink kredi pou ki kapav gagn admision o nivo Lower Sixth. Donk, eski ou panse ou, kom bann lotorite pe avanse, pe insiste lor la, ki li dan lintere bann zanfan ki nou sanz sa bann kriter la? Mo panse, fodre nou konpran bien ki nou pe koze. Depi bien lontan, kriter, regleman di minister pou bann zelev monte depi dan Form 5 pou al dan Form 6, se kat kredi. Mo rapel ou ki pou pas senior, ou bizin enn kredi ek sink pas, ikonpri angle, le minimum. Donk, avek enn kredi, ou pas senior, ofisielman. Apre senior, ki sime ki ou ena ouver divan ou? Formasion profesionel, IVTB, ki mintnan apel MITD, li pa gratwi, li peyan. Mank plas. Bizin lager konpetision pou gagn plas lor bann kour, e li peyan. Donk, sel sime, se HSC. Lontan, sete kat kredi. Vini mem ziska 2011, sete kat kredi. Se vre ki boukou kolez ti pe ankouraz bann zelev monte si zot ena sink, sasan ki pou gagn travay dan gouvernman, PSC, ou pou bizin sink kredi at one and the same sitting. Me, regleman, sete kat kredi, otan ki mwa mo rapel, mo kapav pe fer lerer, me otan ki mo'nn fouye, mo rapel, zame li pa finn sink. Right? An 2011, le gouvernman dalor sanz sa. Me avan mo vinn lor 2011, les mo dir ou ki depi bann lane 50, 60 a Moris, nou'nn ariv a se ki tou zanfan lekol primer preske. E kan zanfan lekol primer, li rant dan segonder. E kan li rant dan segonder, li monte, monte. Donk, lapresion pou ki ena posibilite fer kiksoz apre senior, li'nn vinn de pli an pli for, parey kouma atraver lemond li ete. E fas a sa presion la, an 2000, 2005, ki nou dir? Nou dir, nou gete deor ki pe fer. Nou trouve ki Lafrans ena lise profesionel, ki Lekos pe fer bann zafer interesan an term ledikasion teknik, sirtou nou get lexanp Singapour, bann politeknik. E nou vinn avek enn proze bien fisle an 2005 pou lans enn premie politeknik a Nouvelle-France, avek enn lakor avek Singapore Polytechnic, trwa filier, biznes, teknik, avek engineering, diplom lor 3 an, et cetera. Proze cancel apre nouvo gouvernman, 2006. 2011, le gouvernman travayis, MSM, PMSD, deside pou rabes bann kriter de kat pou fer li vinn trwa kredi. Kifer? Parski fas a sa presion la, ou ena de swa. Swa ou reforme, ou demokratiz ledikasion, seki nou ti pe rod fer, swa ou fer lamasifikasion. Setadir ou gard sistem la parey kouma li ete, totalman inadapte, bann nonb pe ogmante, e ou fer mem sistem dan enn nouvo sitiasion. Letan bes sa bann kriter la, mwa, mo pa ti dakor. Ou ti dir ki li extrememan danzere. Absoliman. Se enn move servis a bann zenn. Absoliman. Mwa, mo ti dir bizin miltipliye bann alternatif. Nou bizin ena formasion profesionel pou tou dimoun, nou bizin ena bann politeknik de o nivo, e nou bizin ena HSC, pa HSC, me Form 6 pre-iniversiter. E nou ti koumans reget le model HSC mem. Mo ti soulev lakestion bakalorea internasional. E mo ti dir, rapel dan Singapour, 40% bann zanfan ki pas senior al dan politeknik, 25% al dan lekivalan MITD, ki nou ena dan Moris, e 25% al dan bann junior colleges pou prepar zot pou A-level e liniversite. Me 2011, ena enn desizion ki pran. Mo pa tann Madam Dookun ki minis alepok, pa proteste, le MSM pa demark li, Madam Aurore Perraud, mo pa krwar mem li ti ankor dan politik, me antouka le PMSD pa demark li. Me sof ki lobzektif dozordwi, kan li pe vinn dir ou, se pou rehos le nivo par rapor a seki Vasant Bunwaree ti fer. Kifer ou pa dakor avek sa? Li ena la responsabilite kolektiv, limem li partisip dan desizion fer kat kredit vinn trwa kredit, e depi 2011, sis bann ane inn pase. Boukou zanfan finn mont dan HSC. Boukou kolez la, depi 2 an, PSSA inn large, inn donn permision bann kolez prive ouver bann klas HSC avek diferan kantite zanfan. E zordi, mazorite de bann zanfan, probableman plis ki 50% de bann zanfan ki pe fer HSC, de bann zenn, pardon, ki pe fer HSC dan bann kolez prive, napena sink kredit. Donk, pou ou, pa ti bizin pran sa desizion la? Deta, dan bann rezion defavorize, kot bann zenn, an mazorite, pena sink kredit. Donk, ozordwi, kan ou vinn pran enn desizion koumsa, ou bizin mezir bien, d'une part, ou bizin get bann inplikasion, d'autre part, ou bizin propoz enn alternatif. Eski finn mezir bann inplikasion? Mo'nn ekout Madam Dookun avek atansion yer, me li pa'nn reponn a bann kestion fondamantal. Setadir, ki poursantaz de bann zenn ki pas senior ena de kredit, ki poursantaz ena trwa, ki poursantaz ena kat, sink, sis, set, wit, li pa dir nou. Komie zenn deza dan Lower Sixth la, ki pena sink kredit, la mo trouv bann managers pe sit enn sif de 6000 a 7000. Wi. Komie zenn ki ti pou rant dan HSC, ki napa pou kapav rantre lane prosenn, ou kapav fer prozeksion statistik, non? Parski zot pa pou ena sink kredit. Ki pou ariv sa bann zenn la? Yer mo tann proze politeknik. Mo dir, felisitasion, Madam Dookun. Se enn zoli proze ki nou ti demare an 2005, ki ou pe remet lor latab. Tre bien. Me kot ou proze? Kan eski ou pou vinn explik a lapopilasion ki ete politeknik? Avan nou rant lor politeknik, pou nou pa, nou res lor sa kredit la, me ou ki ou propoze lor la, eski ou dakor? Mo pe dir ki lamanier de fer napa bon. Le but, c'est de rehausser le niveau. Lamanier de, mo vinn lor rehos nivo. Non, fondamentalman, dakor. Fondamentalman. Fondamentalman, mo pe dir ki HSC inn depase. Deba lor trwa, kat, sink, sis kredit, enn fos deba. Nou bizin donn loportinite tou nou bann zenn apre Form 5, pase, fail, kelkeswa zot rezilta, pourswiv zot ledikasion e zot formasion. Li esansiel pou nou lekonomi, li esansiel pou nou demokrasi. Donk, li enn fos deba, sa deba lor bann kredit. Mo ti kont ki rabes li. Zordi, mo dir, kan ou pe anvi retourn an aryer, seki ou mem ou ti fer. Se pa enn kontradiksion? Ditou, seki ou mem ou ti fer, li'nn rant dan larealite, zanfan, paran, profeser, managers, tou inn baz zot lor la, kan ou pou vinn sanze, pa sanz brit. Ledikasion, se zanfan dimoun sa. Se lavenir sa pei la, napa sanz brit. Mem si ou pe panse ou pe fer enn bon kiksoz, vinn explik lapopilasion, vinn konvink nou, montre ki alternatif ete. Yer, ou inn tann Madam Dookun reponn bann kestion, letan poz li kestion, be ki pou fer politeknik, li dir ou bunkering, li dir ou, pena enn proze kler, sifre. Lor sa pwin la, li pe dir ki ou pe fer politik, parski ou pe vinn dir ki bann zanfan mizer pou penalize, parski bann zanfan mizer pou gagn difikilte gagn sink kredit, e ki ou stigmatiz kanmem enn parti de bann ki dan ledikasion. Petet ou pe fer konfizion, petet le Parti Travayis inn dir sa. Petet le PMSD inn dir sa, nou pa inn dir sa. Mo pa demagozik lor la. Madam Dookun, li pe zwe ar dife, mo panse li pou pey enn pri politik tre ser, parski ena bann demagog dan lopozision, ki pa mwa, ki pou vinn dir demin, ki pe anpes ou zanfan al fer HSC, pe anpes ou zanfan al liniversite. Se pa seki mo pe dir. Mwa, tou seki mo pe dir, mo pe dir lide petet bon, me Ce n'est pas par inpoze e represion ki ou bizin fer li. Mwa, mo pe dir, amenn ou proze politeknik, ouver li, fer so marketing, pa obliz dimoun al dan politeknik, konvink dimoun al dan politeknik. Lerla, dan 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, li rant dan labitid bann Morisien, bann Morisien trouv so valer, trouv so lavantaz, kan zot pou trouve ki zot bann zanfan avek enn diplom dan enn politeknik, li ena plis sans gagn travay, gagn plis kas ki enn HSC ki'nn fail, oubien enn HSC ki'nn pase zis zis, be zot mem zot pou ale. Me ki ou pran sa popilasion la pou bet, ki ou bizin vinn obliz li par remont kondision dakse HSC, sa li pou backfire. Tann mwa bien ki mo pe dir, li pou al gat sa proze politeknik la, li pou al fer sa rant dan latet dimoun, politeknik se zis pou dimoun ki ena trwa kredit. E li pe fini dir, manier mo'nn ekout li koze yer, si ou ena trwa kredit la, be ou pa pou gagn mem travay dan gouvernman, tout fason, mem ou al dan politeknik, ou gagn diplom. Donk, sa se le premie pwin. Deziem pwin, Jane Lutchmayen soulev enn pwin tre inportan, le nivo. Get sa, nivo pe bese partou. Ou pran depi CPE, kot depi 2006, nou'nn bese sort 83% vinn 81%. Ou pran senior, depi 2005, nou'nn sorti 79%, nou'nn vinn 72% pas. Ou pran HSC, 78%, nou'nn vinn 75%. Pena nanye pou fer avek trwa kredit, kat kredit, sink kredit. Si ou dir mwa, be sa inn afekte lakalite o nivo HSC, be senior la ki'nn arive, kifer li'nn bese? CPE la ki'nn arive, kifer li'nn bese? Ou realiz ou dan ki sitiasion nou ete la o nivo Me se pa enn mwayin de regle sa problem de bes de nivo la, zisteman? Me presizeman, be eski ou krwar sa se lasolision? Se pa enn de bann solision? Eski ou realize, mo nek dir ou sa bann sif la, enn kout, ou pran angle. Sa mem pli inportan sa. Si ou pena angle, ou pa rant, ou pa gagne senior. Nou poursantaz pas inn bes kredit. Kredit angle, se zis 50% gagn kredit. Matematik, zis 48% gagn kredit. Franse, zis 57% gagn kredit. Ou realiz ou, enn kamarad inn fer mwa gagn bann sif zordi, le nomb de etidian QEC ki gagn aggregate 6, finn sorti 54, inn vinn 36 ant 2011, 2015. Dan Kolez Rwayal Curepipe, finn sorti 50, inn vinn 24. Me pou ou, ki explik sa bes la? Dan Maurice Curé, inn sorti 40, vinn 17. Li dramatik. Kouma ou explik sa? E depi 20 an, lor sak 10 zanfan ki rant dan First, zis wit pas siziem, zis sink gagn enn sertifika senior, zis de gagn enn sertifika HSC. Alor nou pe lager. Parey kouma avan lot gouvernman ti pe dir ou enn gradie par fami, alor ki zis 20% zanfan pas HSC. Hein? Alor ki sa enn gouvernman la pe vinn lager lor trwa kredit, sink kredit, pa pe get bann problem fondamantal ledikasion. Alor la, se vre, hein, Jane Lutchmaya petet ena rezon, artifisielman, pou kapav fer poursantaz pas HSC ogmant par 1%, 2%, artifisielman, parski tou sinpleman pou exklir enn kategori de zenn. Me yer, madam minis inn dir enn zafer ki paret inportan. Li dir ki avek, si nou dir bann zanfan pase selman avek trwa kredit, li monte, li al dan Lower Sixth, ena enn santiman ki relase. Dir, "Eh, nou bizin zis trwa kredit, nou al trwa kredit." Me eski ou pa panse li ena rezon, dan lesans ki li oule, avek sink kredit, ki zanfan la fer enn zefor? Li dir ki pa bizin gran zefor pou kapav pase, parski pou gagn kredit, nou bizin selman 50 pwin. Ehsan Dinali, mo trouv sa inkrwayab ki enn minis de ledikasion vinn dir enn zafer parey. Ou le dir mwa ki poursantaz reisit li pe bese a tou le nivo, parski zanfan pa aprann, parski bann paran, bann iresponsab. Dan ki pei o mond, kan ena enn bes dan lakalite de ledikasion, ou vinn explik sa par bann fakter individiel ki zanfan pa aprann, paran pa met, pa kravase? Ou le dir mwa ki la, alor, senior, le rezilta ki mo'nn donn ou la, poursantaz pas 72%. Zanfan aprann plis, paran ankadre zot pli bien, li pou vinn 82% la, li pou vinn 92% la. Ou ena enn problem fondamantal dan ou sistem ledikasion. Ki sa problem la? Ou ankor dan enn sistem ledikasion ki dat de bann lane 50, 60, ki so lobzektif se pa inklir, me exklir. So lobzektif se selekte enn ti, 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 ti lelit pou al liniversite par bann letid akademik, pa pou prodwir enn gran panopli de konesans e de konpetans pou enn lekonomi kouma nou lekonomi zordi, avek lanbision ki nou ena pou enn sosiete demokratik. Le sistem limem, so program, so bann lexamen, tou demann a regete.